Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, quarry operation sa Suwa sa Bagog, temporaryo ginpauntat. Pinakaunang human milk bank sa isla sa Negros gininaugurahan. Sa balita national, DOH nagpaandang batok sa pagpabakuna sa 4 o kung masobra pa nga doses ng COVID-19 vaccine. 100% nga passenger capacity gintugutan na sa masakayan pandagat. Sa balita international, Russia nagpromisang haganaganon ang pag-atake sa Ukraine. Sa balita sa sports, Pilipinas napilian nga mag-host sa 2023 Asian BMX Championship. Balita Entertainment Academy ginkondenar ang pagpanampa ni Will Smith kay Chris Rock. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mapamahiin para makapasar sa board exam. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Marso 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. Mayong aga mga Bacolod, kag bilog nga probinsya, kag bilog nga riyon, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Ay, Good morning. bongga. Okay, may Facebook mo, ti bilog na sa kalibutan. Yes, bilog nga kalibutan. Good morning gid sa inyo tanan mga kaaksyon. Kag follow, like and share lang kita sa aton nga FB Live. Yes. Sa mga kapihan da, follow and like and share mga kamuda. Ang follow, like and share hindi lang niya sa kuha kundi pa bisan sa nagapangapi dira. Sa nagabaligya da sa Libertad Public Market, morning sa inyo, sa Burgos Public Market, nasaylo na ang mga vendors da. Oo, no? Kay, ano na gani, sa ilo, nga ko may ginibo nga do, kawayan lang ano da, Sa ilong da paglabay mga ko. vendors. Oo. Kaya gina-renovate subong ang Renovate. mga... Temporary, malang na. Temporary lang na, kaya gina-renovate ang mga merkado. Subong may 50 milyones kita nga budget na. Gabi, no? 50 million sa Burgos, 50 million sa Libertad, 50 million sa Central Market. Puerte. Sana all gina-renovate. Minsan may gasiling dahil nga niya kay eleksyon mo. Bahala na. Ako niya balang considered action doors. Bahala na yung eleksyon, basta ara. Basta ra. Ano mo kay ara? Sa eleksyon, lagyapon. No. Bahala na. Nan, Bay nan, na ako nan, na nan. eleksyon man o kung basta ara. Importante ara ang proyekto. Yes. Okay. Homa Lumena, mga aga. Oy, Stella Maricelis. Morning sa imo yak. Mayak. Ito na. Mayak. Mayak. Good morning. Kay Henry. May lang kung di kami magkita. Naiblas bago. Kadison na ko lang. Enrique Caballo Subaldo Jr. Maing agawan. Kay Erla Vega. At Tia Kim Eriman. Good morning. Hoy sa Sabado, gali sa ara ko na sa bago sa Sabado sa Coliseum. Ay, lain. Yes, ano ko gana? A special guest. Special guest ka pa sa kay Gazini. Si Gazini, ano So, gana? makita ka mo ni Gazini. Yes, of course. Take Oo. ikaw na lang masugat siya sa airport. Hindi. Ang basi- bala to pala si ano, nga kung si alang-alang, Ime. ikaw na lang mahapit kay ano. Nambala ko si Ime, presyon din nga. Ako na mapit kay Gazini. Sa ako lang masakit. Galing kay... Di ba? Pwede lang ginaya. Tapos sa balo mo si Gazini dayon niya nang day Gazini, artista magpabago, hapitan sa balay, kinalimtan ko ako na. Nalipatan ko na yun. Patan ko akong wallet. Di ba? Kaya mo na pinmi mo talaga kalimtan niya yung mga wallet na, no? Oo, doon si Conla. Doon si Jack Nasio Bla. Aga kalimtan. Palaging nawawala. Gapon kita na kami gapon. Kung yado mo, dako ni yado mo. Pagid gapon niya, totally. Pagamoy naman, iway naman ang wallet ko. Kalay. Wala naman ang wallet niya. Hindi anong tanah. Kalimtan niya yan. Kay Sola Mabarnacha.
Aha. Sawadika! Dra sa may Thailand. Kag sa pamilya niya sa barangay Handumanan. Good morning. Si Miss Jinx may gin voice over sa ako. Hindi ko ano Ma-play? pamatian Miss Jinx ha kay gaano ko diga. Mm-mm. Work. Ayan, kanta Phil niya. Alonsagay, dira sa Tokyo. Japan! Hindi ka gijawag padayon. Hindi Yan, ko hindi padayon ano niya, yan, kundi no? masugpunan niya. So, Japan. At iya kay Mariman, kag Miss Jinky Delagdon still watching. Yes, Good salamat. morning. Ray Flores Baryoga, kag kay Michael June Season. Oh, may naning galagaw-lagaw ya sa Dumaguete. Gani, oo. Yung mga post ba sa Facebook blog, galigo sila sa Mabinay, sa forest, ano pa ito? Park sa Dumaguete. Namin nagaligo, no? Uy ko da kakadto pa eh. Oo, ako Damo man. pa, actually damo pa ko may nakadtuan sa Oriental eh. Gani man. Mamat-amat ang taguro. Ako nakaligo-ligo na ako da sa Basay. Sa Naligo-ligo Basay. na Hindi na sa ganyan Basay. Basay, ah? Diri sa after singin baan Basay na na. Basay na siya. Okay. Sa Dumaguete of course. Dumaguete, tinakapaduman ako yan. Kag sa inablang antes da sang Dumaguete, blang may airport bala. Ang may airport bala. Airport. Ako nang airport sa dingen ano nga ako nang airport sa Dumaguete ah. Nadra naka-pligo mo ko da. Gali. Kano nga banwa bala na nalipat ko. Patricia Jimenez del Castillo, good morning man. M. Saboso, maayong aga. Ma'am Vanessa Mayo still watching. Kagay Ana Sinoro. Hil Javier, good morning maliwat sa imo. Ano kanin sa airport sa Dumaguete ay? Abi ko sa Dumaguete, ginang airport. Hindi ah. Ay, hindi gali. Oo. O, standby nanay sa mga balita lokal. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Sa detalye na sa ato nagapaguna nga mga balita lokal, temporaryo nga gipauntat sang kapitan sang barangay Napoles sa siyudad Sambago ang operasyon sang Juarez sa Suba nga natabuan sang pagkalumos sang 3 ka maghimata nga nagresulta sa ila kamatayon. Sa Interviews Action Firing Line, ginpahag ni Kapitan Pepito Iyoy Sr. nga nagtawag na siya sa tag-iya sang Quarry para sa suspension sang operasyon kag tugtog hindi mabalik ang marking sa lugar. Ako man ni Iyoy nga may petisyon na sa pagpauntat sang operasyon apang wala magmadinilagon tungod kompleto man sa papeles ang quarry operator. Padayon nga nag-ooperate ka nagapatigayon sang libre nga swab test ang Bacolod Respiratory Outpatient Center sa idalom sa Alert Level 1. Ginpahag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod EOC. Ilan obserbahan nga nagnubo ang kadamuon sa mga nagpakonsulta sa Bro Center. Suro kay Sorongon, kalabanan sa nagakadto sa Bro Center ang mga non-COVID-19 cases nga daw nagserbe na nga extension sang Bacolod City Health Office. Dugang pa ni Sorongon, wala pa natalakay sang EOC ang plano nga pagpasira sang among nga pasilidad. Ang Bro Center ang gintukod sa pag-umpisa sang pandemya sang 2020 sa tuyo nga hindi maggutok ang mga outpatient departments sang mga hospital. Pag konsulta kag naga-swab, regardless of the alert level, our swabbing cluster are still operational and functional. Na-notice na kanyang decline. Ang decline sa tanan nga nagkadto sa aton Bacolod Respiratory Outpatient Center, nag-decline man ang number of consult. Kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Umpisa Abril 1, tuig 2022, duwa na lamang ka mga mega vaccination centers sa mga malls sa Bacolod ang mag-operate. Kagini mo ang SMX sa SM City kag Ayala Mall sa Capital Central. Ginpahag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center. Ang mga vaccination team sa iban nga mall ay ga-deploy sa mobile vax-e nga mo ang magapadulong sa mga asyenda.
kag kapurukan para sa house-to-house vaccination. Ina magluwas sa mga barangay vaccination center nga may schedule man sa pagpatigayon sa COVID-19 vaccination. Dugang pa ni Sorongon, may team man i-deploy sa mga eskwelahan para magbakuna sa mga edad 5 tubtob 11 anyos kag 12 tubtob 17 anyos. Ginpatag ni Sorongon na luyag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga mas mapalapit sa pumuluyo ang COVID-19 vaccine. Ginklaro sa doktor nga nagapadayon ang pagbakuna sa Bacolod sa piyak nga nagumpisa na ang lokal nga pagpangampanya. Sang tinagdan nga semana, may 30,000 ka doses ang reformulated Pfizer vaccines ang ginbaton sa syudad halin sa gobyerno nasyonal. Ginpangabay sang Bacolod Emergency Operation Center ang mga establishmento nga mag-apply para sa fully vaccinated seal. Sino kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ang EOC, ginahatag sang syudad ang ininga seal sa isa ka establishmento ko ng ilatanan nga empleyado ang fully vaccinated kontra COVID-19. Dugang pa ni Sorongon, pila na ka mga application ng ilan na baton kaangay sa mga hotels kag ini ang ipaidalong pa sa verification sa database ang syudad antes ihatag ang seal. Suno kay Sorongon, tinutuyo sini nga makaganyat sang dugang nga mga customers o kon kliyente ang isa ka establishmento bangod nga fully vaccinated ang mga empleyado. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, gininaugurahan kahapon nga adlaw Marso 29 ang nahauna nga Human Milk Bank sa Isla San Negros sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Ina isa ka proyekto sang Rotary Club of Metro Bacolod kabulig ang gobyerno provinsyal sang Negros Occidental sa tuyo nga mabuligan ang mga bag-o bunag nga lapsag nga mahatagan sang ginakinahanglan nga breast milk. Si Governor Bong Lacson ang nagpanguna sa inaugurasyon. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni TLJ-PH Chief of Hospital Dr. Mary Ann Maestral ini nga milk bank ang magatipon sang breast milk halin sa mga breastfeeding mothers kag ipaidalom sa proper pasteurization kag storage. Duha man ni Maestral, may pila ka mailoy ang hindi makaproducer sa nakaigo nga breast milk sa ilang mga lapsag matapos nga magbunag. Ini ang mangin libre partikular sa mga pigado nga pamilya. Ginpasalamatan naman ni Lacson ang Rotary Club kag mga chapters ini sa magpartner sa gobyerno provinsyal para malambot ang multifaceted goals. Nagapating gobernador nga ang milk bank among sabat sa mga iloy nga nagakinanglan sang breast milk hindi lamang para sa optimum nutrition kundi pati na ang pagluwas sa kabuhi sa mga negrancy babies ilabi na ang mga vulnerable kag premature nga mga lapsag. Kadamo sa mga nanay, sobra ang gatas. But, damo man ang nanay, nakulang ang gatas. Since ang Teresita, isa sa pinakadamo na pasyente, no, sa nagbata, maka-offer din sila kay diri without the milk bank, diri mismo nagabuligay sila mo. DOH nagpahanda ang batok sa pagpapakuna sang 4 o kung masobra pa nga doses sang COVID-19. Samtang 100% nga passenger capacity gintugutan na sa mga sakayan pandagat. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, pwede pa bala mag-looking young ang mga maedad na. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa Okay, good morning dra kay Miss Judy Florentino watching from Delaware, USA. Good morning. Delaware. Georgia, Georgia. Ay, bongga. Ako siya nagambal mga Sibulan Airport. Sibulan. Dahil na magbato malabago kag ining si Georgia, Georgia taga Hinubaan gali, no? So gala live sila da sa 100.5 FM Alagad Radio. Yes. Salamat, morning. kid. Good morning, kid, sa aton nga mga listeners dira sa Hinubaan paagi sa Alagad Radio. Yes. Sa kay Kevin Henry, Alagad Kevin Henry, good morning. Sa kay Michael John Season, sa City of Gentle People. Amo nagaling kung bala, no? Ang Dumaguete. Dumaguete. Ara sigli sa Marina Special. Ara da siya. Spatial. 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 Guro kayo from the word spa? Aba, siguro. Dibla? Marina. From the City of Gentle People, Dumaguete. Yes. Dumaguete. Mo na gala. Sa pang Miss, dapat. pang kuana na iya, pang Miss pageant. Dumaguete, pang pageant na iya. At least di lang daan. Di ba mag-judge ka balaw? Gani man. Nang ano mo na, dra mo ng balang kung di nang namian. Namian mo ano sa ilang bala. introduction. The way lang maghambal. Sa ilang introduction. Yeah, sa ilang nga intro. Kay ihada ko da kay Linang, morning sa imo ihada. Ayara siya. Ara siya nasabat nyo ng survey niya, kompleto na eh. Nasabat ko na. Kay gin-screenshot. Isa akong nagligad. Wala pa gid mo nagsabat sa iya. Kaya makasige sabtan tara na kay basta hindi siya ka-graduate. Gani man. Oh. Sige. Why ta karon sang gastuhan sa regalo karon kundi sa Di ta karon ka-gadget. makakaon lechon. Especially nga kagapon, may kadang kakaon lechon. Yeah. What's mo da? Ay, nakos. Apro na kambal to sa actually din sa akon kin text ako niya, action ba ikwanta ka? Dalan ta ka paksyo. Kay paksiwan yun na lang. Paksyon niya lang kuno. Kay Lester Ray Benitez, thank you gid sa 50 stars. Sige padala. Oy ginluto ko bilang kuan ang corned beef na mi isa gali, no? Siling ko, di ba? Oo. Siling ko simo nga namit ng Namit siya, corned beef. oo. Amo na pinaka-favorite ko nga corned beef, Action Boy. Yes, Galing, medyo pricey na siya Pricey sa siya. aton. Mga Sige. moto kada ko, I think though, lapit siya 200 or 200 plus. Ay, gali ka, mahal gali. Oo. Namit na siya as in, di ba? Yes, Sabi nami. na kung gingisa mo siya, tapos buta mo siya sang Bombay. Bombay, kag paitan. Pwerte. Kalamig kayo. Kalamig kayo. So yung kaon mo gali. Very Morning. good. Kaon. Ilang tilaw lang ko, karon pa ko magbalik, karon ko makapuli ko, mo pa na. Ambot lang ko at may bilin pa. Kay si Renzo ginanya daw nami aw. Haling ko balda gini karon. Tiulat pa na lang ang dason. Salamat kay Lester sa imo mangin padala. Sa manamit Morning niya. dara kay Esa May Katagi Benitez, si Mrs. niya ni amo ning nagdulong de. Si Ayes, oo.
siya gali. Siya ni Dulo, si Ayes. Morning Salamat, ka. gid. Teacher niya sa Sumag National High School actually, si Ayes. Okay. Kag sa anak niya kasi Aya Fire Benitez, nga bago lang nag-birthday. Bago lang nag-16. Bago lang siya. Sweet 16. Yes, good morning. Bidding alojamiento, Russell Gomez. Sige. Elizabeth Gamala, morning man. Ginatamyaw niya lang ang classmate niya si Elvira Hilogo. Oy, sang Charito Heights, birthday ko mo si mong ni Elvira. Ay, happy birthday. Listener kami ni siya, Birthday, si Elvira Hilogo. Ah. Sang Charito Heights wala sa Barangay Granada. Happy birthday sa imo, Elvira Hilogo. Halin kay Ma'am Elizabeth Gamala. Sige. Ma'am Van Mayo, good Tuesday PM guys. Pag-greet lang to pa family dira sa Tangob, especially to sa Yasisi, sister niya, Mrs. Alvarez, kag sa M1 Water Refilling Station from Rochester, Minnesota. Yes. Good morning. Yes, go. Kay Baby Gregorio Yulo, maayong agaman. Kay napigong signal ni ano ko no ho? Ni Ana? oo. I-check lang to sa imo nga ano telco. Balo ka, may aragin man ang isa mo te. Do. Nagadula ang internet or signal. Ako na okay man sa akon kay amo na akon ginagamit mo. Kay nagpatakod na lang ko ba kay ang PLDT ko Away ay gito. tsansa. So ano subong globe kagli subong? Yes, so ay tsansa to. Bila na kabulan ang bagyo daw. Gani man. Bila na January, March. January, March. Sobrang gyapon. 3 ka bulan. Tiway gid. Tikinanglan ko ya. Yes. Kay Kagawad Melchor Baroca Rombines. Yes. Good morning. Good morning. Kay Joshua Bia. Good morning si mo pre. Baka gapon ginagad sa manyaga. Busog pa sa kono. Feeling ko ay wala. Siya kang naman ang feeling, no? delivery boy. Siya ang delivery boy. Yes, Ni Ma'am okay. Van. O sa standby na kita sa atong mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, nagpaandam ang Department of Health sa publiko batok sa pagpabakuna sang 4 o kung masobra pa nga doses ang COVID-19 vaccine. Kagin pahayag nga mahimo nga may idulot ini nga peligro sa ikang lawas ng tao, ilabi pa nga wala pa naaprubahan asang mga eksperto. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa piyak nga napamatud-an nga safe ka epektibo ang bakuna, kinahanglan nga maghalong ang tao sa pagbaton sang doses ng bakuna nga sobra sa ginaprubahan lamang sang eksperto.
Nagwa ang pandam ni Vergere matapos nakabaton sang report nga madamo nga persona ang nagbaton sang 4, 5 kag tubtob 6 ka doses ang bakuna bato COVID-19. Sa karon ginatugutan sang gobyerno ang pagbakuna sang 3 ka doses para sa senior citizens kag immunocompromised individuals samtang booster shots ang inahatag sa mga nakatapos na sang primary doses sang Johnson & Johnson kay iban pa nga brand sang bakuna. Gintugutan na ang pagpatuman sang 100% nga passenger capacity sa masakayan pandagat sa pungsod. Suno kay Philippine Ports Authority o PPA General Manager Attorney J. Daniel Santiago, ngayon ang bangod sa pagnubo sa Alert Level 1 sa madamang nga lugar sa pungsod. 100% naman ang ginapatuman nga kapasidad sa tanan nga puerto sa pungsod. Samtang, padayon man dapat nga sundon ang pag-implementar sa health protocols kangay sa pagsuksok sa face mask, pag-check sang temperatura, social distancing kag iban pa. Magatukod naman sang grupo ang Department of Justice nga magabulig sa Interagency Task Force may angot sa investigasyon sa mga reports sa vote buying antes pa ang Mayo 9 nga eleksyon. Ginpahayag ni Justice Secretary Menardo Guevara nga magatukod siya sang grupo nga pagabugusan sang National Prosecution Service, National Bureau of Investigation, Public Attorney's Office kag DOJ Action Center. Una gipahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia nga ang Task Force kontra Bigay nga pagabugusan sang madamong ahensya lakip ng NBI, PNP, AFP kag Philippine Information Agency. Gina-discourage man sang Malacañang ang publiko sa pagbaligya kag pagbakal sang boto tungod isa ini kapag lapas sa pagsulundan sang COMELEC. Bilang preparasyon sa pagbalik sang face-to-face classes, ginihingyo ni Unit Team Senatorial Candidate Herbert Bistek Bautista ang gobyerno nga mag-hire sang dugang nga mga manunudlo kag magtukod sang madamong eskwelahan. Suro kay Bistek kun ang pagbalik sang face-to-face classes sa pila ka mga lugar ang mga nationwide, ginakinahanglan sang gobyerno nga magpatukod sang dugang eskwelahan, mag-hire sa mga manunudlo kag magbakal sa mga libro kag kagamitan. Ang ini nga panawagan ang ginhimo ni Bautista kadungan sa pagpahayag nga ang gobyerno ang may 18 ka semana na lamang og ihanda ang 47,612 ka public schools sa ginalauman nga pagbukas sang school year 2022-2023. Suno kay Bautista, kung magpadayon ang pagnubo sang kaso sang COVID-19, ini na magatapos sa iya ginatawag nga katapusan sang pinakamalawig nga physical closure sang mga eskwelahan sa kasaysayan sang Pilipinas. Suno pa kay Bautista, agud mapasiguro nga handa na ang mga eskwelahan sa liwat nga pagbukas sang klase ang Department of Education o DepEd ang dapat maggasto kag wala sang pagkatrasa sa mega allocation sa ilang 2022 national budget. Nabaluan lakip sa mga plataporma ni Bautista ang mga internet reform, livelihood for all and youth development. Plano naman ni Vice President Leni Robredo nga buligan nga madoble ang kita sa mga Pinoy seafarers kung siya ang mapilian nga presidente sa maabot nga eleksyon. Suno kay Robredo, isa sa mga naapektuhan sa dako sa pandemya ang mga seafarers nga naapektuhan ang mga kontrata o kung na-stranded sa pungsod bangod sa lockdown. Madamong pamilya ang nagalasalig naman sa mga paryente nga mga seafarers. Isa sa mga gilayon nga paghatagan sang pagtamod ang pagbutang sang kurso nga Maritime Industry sa senior high school curriculum para gilayon nga mangin kadete pagka-graduate. Pagatadlungon man ang curricula sang Merchant Marine Schools para makadungan ini sa international standards. Kalakip ang mga plano nga ini sa mga tinutuyo ni Robredo nga mahatagan sang mas madamo nga Pilipino sang mas malapad nga oportunidad sa mataas nga posisyon kag dako nga kita kun inisla ang mangin seafarer. Nag-file sang diplomatic protest ang Pilipinas batok sa China may kaangtanan sa close distance maneuvering incident nga involbado ang Chinese Coast Guard vessel sa baybayon nga sakop sang Panatag Shoal. Ginanunsyo ni National Security Advisor Hermogenes Esperon ang tikang sang gobyerno matapos ginreport sang Philippine Coast Guard ang insidente nga natabo sa sulod sa Exclusive Economic Zone sang pungsod. Ginreport sang PCG nga natabo ang insidente sadtong Marso 2 kadungan sang ilang maritime operation. Ang ato nga paguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton maka-aksyon dira The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-consider Sige. Kay Wens Kelly Morales, good morning dira sa may Sampaloc, Manila. Sa kay Abin at kay August dira may aga. Borgs Asa. Kag kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Siling ni Ma'am Van kuno ining corned beef bala with rice. Yung mo nang gina-serve ko sa Japan Airlines pakadto sa Philippines. Pero to ya, ang corned beef to be ni Lestria from New Zealand, gini, no? Oh, pero actually, makita mo, maara man siya Action Boy sa ano? Ara man sa mga Sa stores iba niya nationwide. mga lugar. Kay nag-ano ni gani. Available in sa stores nationwide. Ano taga? Pero galing ko isa imported siya, no? Imported gid siya. Kag namit gid siya Action Boy. Yes, oo, tilawan ko gina daw. Ako bala, ano? Pag sa kaon bala, pagkatapos nga, samtang gadugay siya, nagananam. Oo, namit gina siya. Kasa buroso. Kaya ko na yaubuso ng isa sina iniya ka ano ya. Sa kabaka? Sa kabaka gid dyan komplikado Isa ka kan. Long Action Boy, di ba, sa mga kung may kalatuan tama may mga breakfast ga-offer bala it's either corned beef or ano da. Ang gusto ko actually ko noon corned beef. Galing kadutay sang serving, di ba? Na-notice mo kadutay tido ka bitin bala Action Boy. Order ka 5 ka serve eh. Hindi na lang. Ay, so ang kanon anon kuya. So Hindi pwede a la carte lang yung corned beef lang yaw. Amo to ako mayara. Galing kay amo na siya. Pero depende sa corned beef man ano. Basta masarap ginaya nga ang amo to nga corned beef. Amo to nga brand. Yes. Amo to nga corned beef. Sure siya talaga. May guro nga ako nga mga may 3 ko to kabaka sa balay corned beef ko sila. Ano mo Action Boy? Butangan to sila mais. Ha? Butangan mais. Very mais gid galing corn. Hindi lang mo na ang hindi na sagin butangan mais aw. Wala siya gid butang mais. Corned beef na siya. Ano gid gin corn. Okay. Ano gid siya. Basta mo na sa. Basta may lain nga meaning pagit ang corn. Dogin ano gid siguro dugmo. Basta nang gin kuan sa vlog dogin Lain pagit ang shredded ya. Shredded blay man shredded. Meron na black siyang babaligya sa una shredded beef. Galing Shredded beef naman ya. Gindugin bulad na siya ya. Templado nga daan gin bulad. Tapos gin prito, tapos gin shred. Namin na. Man. Yes. Ang shredded pag nga chicken. Ang shredded chicken. Wala ko kano beef Ay, ako nakatilaw? natilawan. Ay, dapat yung dalan. May imo ko na guro ay. Shredded kapos chicken. na imo, di ba? Si Mrs. pala, ubras na. Siyan bala siya biyo. Balo Mga ko braso sa- sa kupon yung mangkon. Galing nga, sabto ka na yung Mrs. kanya, way kagani, gin binlan to sang sundol. Gin balusan. Asabad. Barky Tribe, good morning man sa imo, kag kay Kimpo Yulo. Good morning. Okay. Sige. Gusto ko matilawan ini mga lain nga brand bala. Sang corned beef. Corned beef. Kaya may aram ang corned beef, hindi ba ko kasaw?
Di mo ko. Labi na niya. So, nakasaho pa ko na. So, nakatilaw na ko sa amo mo ko, hindi na ko kasaho. Ay, gali ka. Kaya dula, siya, doon ka far away, siya, no? Oo. Mas mayo pang ano, Action Boy, ang isa ka brand na, nga local man diri sa aton, for Correct, namit oo. man. Tete Hoka, Tete Ngata, na Wow! salamat gid sa 200 stars. Salamat Inyong sa padala. 200 stars, Thank sir. you. Mm-mm. Kapang shock bala si Sir, Tito Hoka, Tita Ngata. Ang gani. Gulpi lang siya bala ma-send 200 stars. Na. correct. Salamat. Kay Teresa Linaha Kayaw dira, maayong aga, Jean Buarom, kay Virgil Legaspi Coloso, Mariko, morning. Good morning. Na-postpone naman tong kasal, sige lang Sige lang. Isa man lang kabulan, kung pang December, hindi mo, January ko. Isa man lang kabulan. Agamay lang kay December bala, manauntat kaon mo lechon. So pagka pagka January naman. Okay? Okay lang? Oh, okay lang. Sige. Bawion ko lang sa December. Basta, try ko ng shredded chicken. Dabaligin bulad yaman or wala? Why na? Daw. Gintimplahan lang, gin-fry? Oo, Like gin-fry, that? oo. Okay. Namin usap sapon mo. Oo, malingaw ka, no? Georgia, morning man. Action Radio Bacolod, lami kaayo, okay kaayo. Lamig kayo. Okay kayo. Asabad. Sige. Ang aton to gali nga date sa Cebu, way pa to? Gani, way pa. Way ka pa kasupot sino ka na mabayad? Asili mo, ikaw mabayad. Ako ya gali masupot gali ya. Gulat-ulat mo ko bala sa ngambal mo. Ako to gali. Siling mo bala, sige dalon, taka to sa Cebu. Cebu, no? Cebu, Kay abi ko ikaw mabayad, gali kay dalon mo lang ko, kay updan mo lang ko ya, pero ako masupot. Ay Updan. kalain. Kaya kinalan of doon tagiga kaya basi hindi ko kabalo mag-order bla. Oo. Mahuyan Kasi tabla. magtalang kablaw. Kasi mahuyan tabla sa orderan ayaw. Sir Ang sa pinaka-safe drama, mo na lang nga ang bestseller. mo na siya. Sa bestseller, Basi hindi ko 5 kasaho. lang serve gali. Basi hindi ko kasaho. Gani. Bestseller kamo basi hindi ko kasaho. Kasi ko yun. Kaya malo mo ang bestseller nga kasaho ka. Sila gid ma-adjust dapat. Sila gid ma-adjust. Kasi ka ako gabayad. Oo, di ba? Basi na mag-order ka mo niya sir sa kuan sir ya sa palapala na sir dapat. Order ka tinula. May akomodano. May tinula ka mo na nga gingaw. Basi may hara mali mo. Basta ko nagtalang ka, sir. Yan talang kasi dapat dito kaya sa kuan sa palapala. Oo. Hindi ko ayaw mo na digale. Ati ko na ako na ng pansit. Pansit na lang. Pansitini. Pansitini. Cantonini. Sige. Standby na kita sa tundugang nga mga balita. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye, balita international, nagpromisa ang Russia nga ilanabuhin na mga military operations sa Kiev kag Chernihiv sa Ukraine. Ini ang nangin pagpasiguro sa Russia matapos nga magsapol ang mga tiglawas nila sa Ukraine sa Istanbul, Turkey. Ginduso-man sa Ukraine ang paghimo sa neutral status sa mga international guarantees para sila ang maprotektahan sa anuman nga pagpangatake. Patahag sa mga Ukrainian negotiators nga ang ila proposal ay isa ka estado sa diin hindi sila mag-intra sa anuman nga alliances o kung mag-host sang bases sang foreign troops. Gintumo nila ang pungsod Israel kag ang mga NATO members nga Canada, Poland kag Turkey bilang siya ang magabulig nga makahatag sa nasambit nga garantiya. Ginpahag ni Russian Deputy Defense Minister Alexander Fomin nga ginaswestyon nila ang paghagan-hagan sang away sa Kiev kag Chernihiv para makahimo sang kondisyon sa dialogue. Sa negosyo, suspendido naman tugtong Abril 7 ang pagbiyaya sa mga manok, pato kag bibi halin sa Luzon para nga mapunggan ang paglaptas ng bird flu hindi lang sa mga pispis kundi pati man sa matao. Nadugangan pa ang mga lugar sa pungsod nga may kumpirmado nga kaso sang avian influenza o kung bird flu sa mga ginasagod nga pato kag bibi. Kalakip dire ang Minalin, Pampanga, Victoria, Laguna kag mga Banwa sang Bula kag Sipokot sa Camarines Sur. Sa Antuana may mga na-record mga kaso sa pila ka barangay sa Bulacan, Sultan Kudarat kag Benguet. Sunod sa Bureau of Animal Industry, naglambot na sa 45 ka lugar ang positibo nga ginigo sang makalalaton nga avian influenza.
Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 51 pesos kag 98 centimos. Ang US Singapore dollar, 38 pesos kag 33 centimos. Kag ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 64 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, ginkondena sa Academy of Motion Pictures Arts and Sciences ang grupo nga amo ang sa likod sang prestiyoso nga Oscar Awards ang ginhimo nga pagpanampa sang aktor nga si Will Smith sa presenter nga si Chris Rock. Sulod sa Academy, nagumpisa naman ang ilang nga pag-review sa insidente kag ginatunan ang mga masunod nga tikang bato kay Smith sa idalom sang bylaws, standards of conduct kag California law. Kung madumduman sa award ceremony, nagligad nga adlaw, wala na namian si Smith sa paglalahog ni Rock sa hairstyle sa iyang misis nga si Jada Pinkett Smith na eksperyensya sa alopecia nga mong kabangdanan sa pagtampa sini kay Chris Rock. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Sa siningabahin sa aton nga pagpangalagad, Action Doors. Lapit na dan leksyon mo muna sining tabla nga from time to time, ginapakilala ka, pakiungutan nato ng pila nato nga mga kandidato para mas makilala nyo pagid sila, no? Sa karon nga aga, of course, permin diri sa aton sa Action Radio, ang ma-interview naton sa mong kilala iya kag two-term senator na ini siya kag karon governor sang Sorsogon sa Bicol Region. Sang senador pa ni ang migota napasar ni ang Universal Healthcare Act, no, ang libre nga tuition sa state universities and colleges kag exemption sang minimum wage earners sa pagbayad sa buwis. Muna siling nila kuno kay Cheese Escudero Sigurado. So mga kaaksyon, let's welcome si Senator Cheese Escudero sa aton nga programa, no. Senator, good morning po and welcome dito sa Action Radio Bacolod muli. Boy, sayo sa lahat ng listeners natin, Action Radio sa Bacolod at buong lalawigan ng Negros Occidental. Maayong aga, good morning. Kamusta ka na, boy? Kumusta na, Senator? No, mga isang buwan na lang, mga halos 1 month and a half na lang po, eleksyon na. Kumusta po ang paglilibot natin sa bansa, Senator? Ang kampanya natin, Mabuti kumusta? naman po. Kahapon, galing lamang kami sa Aklan at sa Capiz at sa Antique. Nung isang araw naman sa Vigan, Ilocos Sur, sa Lawag at sa Baguio. Pero boy, 2 hanggang 3 araw lamang ako nakakapagkampanya sa isang linggo. Dahil siyempre, may trabaho pa rin akong dapat gawin bilang gobernador ng lalawigan namin, bilang ama ng lalawigan, na hindi ko pwedeng pabayaan. Okay po. Nagagalak din po tayo, Senator, sa iba't ibang mga surveys po. Naging number 1 kayo recently sa publiko sa Asia. Ang ibang mga kulay, itong mga ibang presidentiables po natin, kasama kayo sa kanilang lineup. Itong si Presidente Duterte, nag-endorso po sa inyo. Kahit na po si Vice President Lenny ay nag-endorso po din po sa inyo. Sabi ng iba niya, halos sigurado naman niya si Cheese. So, anong masasabi niyo po dito, Senator? Sana, boy, sana. Pero patuloy pa rin ang pangampanya dapat natin dahil ang paniniwala ko, sino man ang mataas sa survey, sino man ang mababa sa survey, hindi dapat tumigil sa pagkampanya at paratingin yung kanilang mensahe dahil boto lamang sa survey yan. Ang bibilangin pa rin, boto sa araw ng halalan. At para sa akin, boy, number 1, number 3, number 5, number 8, basta pasok sa top 12. Pare-pareho lang naman po ang sweldo niyan. Pare-pareho ang tawag. Puro senador din naman ang tawag. Ang importante ay makapasok lamang sa 12. Yung numero, hindi na gaano mahalaga yun. Okay. Mapunta po ako sa ilang mga issues sa Senator. Itong COVID cases natin sa bansa, medyo bumaba na rin po. Pero na-observe natin, mababa pa rin yung vaccination booster shots. Halos 13% lang po yung booster shots sa buong bansa. At yung mga bakuna natin na in-order para mag-expire na ata sa June. Sayang naman po ito, sir, no? Sa tingin po ninyo, Senator, dapat ba gawing mandatory itong vaccination natin? Ang unang tanong, boy, ay bakit mag-expire na sa June yung bakuna? Ang mahal ng bili natin sa bakuna, tapos mag-expire lang pala, makalipas ang ilang buwan, hindi naman ho yata tama at makatarungan yon. At ayon sa mga prinsipyong medikal at legal, hindi po pwede talagang gawing mandatory ang isang EUA o Emergency Use Authorization na bakuna. Dahil hindi pa naman po tapos lahat ng clinical trials dyan. Imbis na magpilitan tayo, dapat magkumbinsihan tayo. Imbis na magbigay tayo ng parusa sa ayaw magpapakuna, magbigay na lang tayo ng insentiba sa mga nagpapabakuna. Yan ang ginagawa namin sa aming lalawigan. Mahigit 70% na ang aming nababakunahan sa aming populasyon. At gayon din, mahigit 30% na
ang nabibigyan namin ng booster, mataas sa national average. Ang gamit lamang namin, kumbinsihan at insentiba, hindi pilitan at parusa. Opo. Sa inyong lalawigan po, Senator, nasa alert level po ba ang probinsya ng Sorsogon? Ay, nako, boy, malaking issue yan sa akin. Tinaaway ko ang IATF at DOH. Ang kaso namin itong nagdaang mga 3 linggo ay 0. Pero alert level 2 kami dahil mula 0, naging 1, naging 2. Ngayon, nasa 2 kaso kami. Nag-increase daw kasi ng 100% eh. Mula 1, naging 2. Kaya alert level 2 po kami. Sabi ko nga, anong klaseng basayan at basihan yan? Dapat, ibigay na lamang sa mga lokal na pamahalaan ng pagdetermina ng alert level. Mas alam po namin ang sitwasyon sa aming mga lugar kumpara sa sino mang national official na hindi naman po bumibisita sa aming probinsya. Yun na nga, I completely agree with you, Senator, na dapat yung mga local officials should determine kung anong alert level ang kanilang lugar dahil sila nakakaalam ng totoong sitwasyon. Tama ka dyan, boy. At layunin ko, kung ako'y muling mananalo sa Senado, na maging kampyon ng lokal na pamahalaan, kampyon ng local autonomy. Naranasan ko ng personal bilang gobernador yung sobrang pakikialam ng national government sa diskarte at gustong gawin ng local government. Mas alam namin, gaya ng sinabi mo rin, ang kailangan at dapat gawin at may pananagutan kami. Kung may mali kaming gawin, hindi kami iboboto sa susunod na eleksyon. Hindi tulad ng mga national government officials na in-appoint lang naman. Kahit mali ang desisyon nila, wala silang pananagutan sa amin. Kahapon po, Senator, bigla naman ang may malakihang pagtaas na naman po ng presyo ng produkto ng petrolyo. Parang wala pong ginagawa ang gobyerno tungkol dito maliban po sa yung ayuda na 500 pesos per month. Parang walang ginagawa ang gobyerno ng mga hakbang para at least hindi maging gaano yung epekto, ang impact sa mga ordinaryong tao po na itong pagtaas ng presyo ng fuel. Para sa akin, ang solusyong pangmatagalan dito ay i-repeal na natin ang oil deregulation law. Ako ang maunguna sa Senado, boy, na i-repeal yan. Hindi siya tumupad sa pangako niyang bababaan ng presyo. At saan ka ba naman nakakita ng batas? Yung mayaman na may-ari ng gasolinahan pwede magtaas kahit kailan niya gusto nang hindi kailangan magpaalam kahit kanino. Samantalang yung pobreng super ng jeep at tricycle, kailangan magpaalam sa LTFRB, kailangan magpaalam sa LGU bago magtaas ng singil. Hindi ba dapat kung pwede ang mayaman, mas pwede ang mahirap? Hindi ba dapat kung bawal ang mahirap, dapat mas bawal ang mayaman? Ika nga sa prinsipyo sa batas, sa Ingles, those who have less in life should have more in law. Ang dapat pinangangalagaan at pinoprotektahan ng batas, yung mahihirap, hindi po yung mayayaman. Opo, talagang sana po makabalik kayo sa Senado at magawan ito. Kahit ako po, pabor ako na talagang itong oil deregulation law, i-review natin to at kung maaari, mabalik natin yung dati ba na merong subsidy from the government ang ating mga oil industry para hindi naman agad-agad makakaharapin natin yung masyadong mataas na pag-akyat ng presyo ng petrolyo. Boy, kasama sa pag-repeal ko ng oil deregulation law, tama ka. Ibalik natin yung OPSF o Oil Price Stabilization Fund. Ito yung subsidy na binibigay sa kumpanya ng langis para hindi magtaas ng presyo. Pangalawa, bigyan natin ng kapangyarihan ng gobyernong babaan ang buwis kapag tumataas yung presyo. Alam mo, boy, kung magkano na kinita ng gobyernong dagdag sa pagtaas ng presyo? 40 billion sa loob lamang ng 3 linggo. Tapos ang ibibigay nilang ayuda sa transport sector, 5 billion lang. Mali yata yun. Yung dagdag na kita, dapat ubusin lahat yan sa pagbibigay ng tulong sa pinaka-naapektuhan ng pagtaas ng presyo. Pangatlo, nais kong bigyan ng kapangyarihan ng gobyerno maglagay ng price cap sa presyo ng produktong petrolyo para hindi sila inutil tulad ngayon. Walang magawa sa walang tigil na pagtaas ng presyo. At panghuli, magtatag tayo ng tinatawag nating Strategic Petroleum Reserve. Ito ay imbakan, stockpiling ng produktong petrolyo. Para sa gayon, bumili tayo kapag mura ang presyo sa world market, itago lang natin, at pag muling tumaas ang presyo, ibenta natin ang mura, unahin natin ang transport sector para may nagagawa naman ng gobyerno at hindi tulad ngayon, nanonood at nag-aanunsyo na lamang sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Wala nga ginagawa eh. Well, anyway, Senator, ang kasama ko dito, si Action Dorel po. May tanong din po sa inyo, Senator. Hi, Dorel. Good morning. Yes. Yes, sir, magandang umaga po. Ito hindi ko talaga palalagpasin na katanungan to kasi alam naman po natin, ilang linggo na lang matatapos na yung kampanya.
hindi nyo pa po nakakasama yung asawa yung maganda, of course, na si Miss Hart. Umaasa syempre ang mga taga-suporta niyo na masilayan ka ng dalawa. May plano po ba, Senator? Malamang hindi kami magkakasama sa pag-ikot dahil mas maraming lugar ang mararating namin kung magkahiwalay kaming mag-iikot. Pero ang alam ko, itong darating na Abril, Doral, pupunta si Hart sa Bacolod. Pero isa lang, mabuti lang siya na lang kaysa naman kasama pa ako. Tapos si Hart lang ang papansinin mo. Hindi mo naman ako papansinin. At kung kapapapicture ka lang kay Hart, iaabot mo lang sa akin yung Siyempre cellphone po, mo para Senator, magpapicture sa papansinin kanya. kita muna. Tapos, hi, Senator. Tapos, dito muna ako kay Miss Hart, ha? Di ba? Pwede po ba yon? Pero darating si Hart, alam ko itong first, second week of April, alam ko nasa schedule niyang magpunta dyan sa Bacolod. Kaya kayo magkikita. Wow, I'm so excited na po, Senator. Super excited. Salamat po and pakisabi kay Miss Hart. See you, ha? Dorel, ha? Tatandaan niyo yung pangalan ko. Babanggitin ko sa kanya mamaya, Doral. Magkikita kami mamaya eh. Po, maraming salamat po, Senator Cheese Escudero. Oo, buti nga hindi kasama si Senator pag pumunta si Hart kasi gagawin yung photographer na naman itong Senator natin. So, Senator, medyo alanganin po tayo sa oras. Salamat po for your time. It's always a pleasure to have you sa ating stasyon po, Senator. Maraming salamat din, boy. Sa muli sa ating listeners, karangalan ko po, makausap kayo sa umagang ito at pagbati na lamang. Mayong aga, kag, damogid salamat. Thank you and good morning. Ingat kayo palagi, Dorel, boy. Yeah, Senator, salamat po. Senator Cheese Escudero, mga ka-aksyon. Take a bati ka to, action doors. Nan, ikaw ya kabati ka to. Ikaw yung muon ko nga photographer. Correct, Ay, man. ni Senator, kaya munuhon, nagkikaroon ko na si Hart ko nung... Sa tanan na gusto makita na kay Hart, dapat mayumayuhan yun ako. munuhon, nagkikaroon ko naman. Kala. Kaya ari nagli si Hart, nagpuli na? Oo, ari na siya. Okay. So, first or second week, kuno sang April, ari siya sa Bacolod. Uy, ala. Nanglan Ganda ko na itong outfit ko nga dapat daw pang laban nun wala siya ng mga outfit. Charot lang. Diba? Kita mo itong mga Paris week nga outfit niya to? Yes, oo. Hindi tayo basta-basta. Tikita mo lang, natapos na interview kasi Senator, ng estudyante. Si Hart. Sige Perfect. Pero, Sige. mayo, sige. So, ito wala nga lahat ng balita special sa biyernes na lang. Sa biyernes na lang, okay? Kaya may ginapamangkot, this is Sir Tete Hoka, titangataw. Ano nga brand sa corned beef ko, no? Ang PAM na bala, sir? Ang na? PAM. P-A-L-M. Pam to, sigurado ka? Oo, sigurado. Kuya mo ko na kasigurado. Kaya search ko. Di ba mo nasawa? Yes, ano na siya? Oo. Lami kayo. Lami kayo. Kaya balo kasi titiho ka, titangatan ni sa New Zealand man ni siya. Sa New Zealand, balaya, mas damo pa balaya ang population sang baka, sang tao. Balo ka man, di ba? Gani, man. Sige. Good morning, Anay Dra kay Migot Bob Francia. Good morning, Sir Bob. Bob. Sir Bob Francia, buksina ng box 19. Box 19. Good lain ng numbers ng box. Kalain. Sige. Kag happy birthday Action Boy kay SK Chairman sang Barangay Tagda dra sa may Banwa sang Hinigaran. Happy birthday Edimar Omero. Birthday niya today. SK Happy Chairman birthday. Edimar Omero, happy birthday. Kay Nerissa Gonzalez dira, good morning sa Oton Iloilo. Gad siya diri siya ka monitor ya. Sa Oton Iloilo siya. Kay pag-interview ta kay Senator Cheese. Mahal niya, Cheese Escudero is my number one senator even before. Good morning na sa Imon Nerissa Gonzalez. No? Kay kagawa dulay balahon, mga agaman. Kay Jose Moncalturilla. Samora, mga agaman dira sa imo sa Bago City. Kay Lito Dayap. Si Dennis Richard niya, grade 4 pa lang ko, senator na si Sir Cheese. Ay, sige. lain, bongga. Ay, grade 4 pa lang sa senator. Sumong pwede ka nakabuo. Pwede ka naka-ano Sige. Okay? Mga ka-action ninyo pamatian na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Tanbay na sa Action Hotline, Direction Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran, mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.